Saterrossèpon acara èngghi ka'dinto ceramah agama sè bhâdhi èsampèyaghi sareng sè molja Kyai Haji Muhammad Idrus Ramli, dâ' salèrana sè molja Kyai Haji Muhammad Idrus Ramli, bâkto kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakalèyan aghi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè ajâwâb mandhâr bânnya'a pèssèna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lahul hamdu wa lahul fadlu wa lahus sana'ul hasan. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa dhiyaiha, wa qutil arwahi wa ghidhaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'du. Yang saya muliakan dan saya hormati para kiai, para alim ulama sè rabu è ka'dinto, wabil khusus Al-Mukarram Kiai Haji Abdullah Anwar, Kiai Muntahal A'la, Kiai Endong, Kiai Kiki, Kiai Muhdar, Kiai Fiki, dan kiai-kiai yang lain sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Ketua Takmir Masjid An-Nasyir, Bapak Haji Tabrani, ghâ-moghâ èparèng nasèhat tor lanjhâng omor, karna ampon seppo, ca'èpon. Jhughân Ketua Panitia Tarètan Faisal, bân sadhâjâ para rabu muslimin sareng muslimat sè hadir è Masjid An-Nasyir, kaum muslimin sè dhâri Kecamatan Gili Genting. È ka'anto dhisa Aèng Anyar, pas bâdâ sè rabu dhâri dhisa laèn, èngghi? Bâdâ. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È pagi samangkèn, kaulâ bisa asilaturrahmi, bisa hadir apol-kompol sareng para rabu sadhâjâ. Ponapa tojjhuwânèpon? Tojjhuwân papangghiyân samangkèn sobung laèn namong peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa umat Islam parlo abâdâ'aghi acara molod? Penting abâdâ'aghi acara maulid. Bân orèng Islam neng Indonesia abâdâ'aghi maulid nèka acem-macem. Manabi è daerah kaulâ, è Jember, è Madhurâ'ân, molodhân nèka biyasana 18 arè. Molaè tangghâl 12 sampè' tangghâl 30. Ghilirân èpo'-coppo'. Sabâgiyân daerah laèn è Malang 40 arè. Molaè tangghâl 1 Rabiul Awal sampè' tangghâl 10 bulân Rasol. Manabi neng è Aceh abidan polè 5 bulân. Molaè bulân Molod sampè' nyambhung ka Mi'rajan bulân Rejjeb. Dhâddhi ghu'-lagghu' ra-kèra 2 bulân aghi' kaulâ kaonjhângan ka Aceh nèka ghi' Molodhân. Sè abidan polè è Banjar, Kalimantan Selatan. Molodhân 11 bulân. Molaè bulân Sabâl sampè' bulân Rebbâ, prèi bulân Pasa. Nèka amolod. Apa-napa, kaulâ bi' sampèyan penting abâdhâ'aghi peringatan hari-hari besar Islam. Karena hari-hari besar Islam ka'dinto melambangkan simbol keagungan dan kebesaran Baginda Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Simbol kebesaran. Bân biyasana kebesaran Ghustè Kanjeng Nabi sè èbâdhâ'aghi peringatan bâdâ empa' rata-rata. Kalaèranna Kanjeng Nabi, kaulâ bi' sampèyan abâdhâ'aghi napa nyamana? Maulid, ghi, mon can orèng Madhurâ molod. Soalla orèng Madhurâ nèka maghâmpang, maghâmpang bu-dhâbu. Jhâ' rèng Surabaya Sorbhâjâ. Pokokna èpadâ'-pandâ' bu-dhâbu. Terros dhâggi' bulân Rejjeb, perjalanan Ghustè Kanjeng Nabi yang sangat penting, perjalanan panjang seorang manusia. Èbâdhâ'aghi acara peringatan Isra Mi'raj. Terros dhâggi' bulân Pasa. Bulân Pasa bâdâ polè. Napa nyamana? Nuzulul Qur'an. Toronna Al-Qur'an. Pas dhâggi' ri'-bâri'na ampon lastarè. Taon dâteng bulân Muharram, dhâggi' bâdâ acara polè nyamana Taon Baru Islam. Apa-napa hari-hari besar Islam ini kita rayakan sopajâ kaulâ bi' sampèyan ngaonèngè kebesaran, keagungan Baginda Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bân saongghuna peristiwa-peristiwa penting yang terjadi pada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bânnè coma empa' ghellâ', bânnè coma pa'-empa'. Karena banyak peristiwa dalam kehidupan beliau. Ghi bâdâ peristiwa Fathu Mekkah, penaklukan kota Mekkah. Nèka sè onèng biyasa na'-kana' pondhuk otabâ na'-kana' madrasah. Pas bâdâ peristiwa Ghazwatul Khandaq, peperangan Khandaq. Pas bâdâ peristiwa Sulhul Hudaibiyah, perdamaian Hudaibiyah. Pas bâdâ polè peristiwa Ghazwatu Badrin, Perang Badar. Lah, Perang Badar nèka salah satu contoh, ghi, bahwa peristiwa-peristiwa kadhâddhiyân yang terjadi dalam perjalanan hidup Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam melambangkan, menandakan, memberitahukan keagungan beliau. Nèka contona, nèka salah satu contoh saos. Salah satu contohnya Perang Badar. Perang Badar è dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi sebagai Yaumal Furqan. Apa-napa ma' ènyamaè Yaumal Furqan? Hari yang memisah, hari yang membedakan. Perang Badar nèka hari yang membedakan antara Islam dengan kafir. Hari yang memisah dan membedakan antara hak dengan batil. Antara bhendher, antarana bhendher sareng sala. Apa-napa ma' èkoca' Yaumal Furqan? Karena è dâlem Perang Badar, umat Islam, è dâlem perang ka'dinto, umat Islam sareng Ghustè Allah èparèngè kemenangan semata-mata karena agama Islam nèka agama sè bhendher. Karena agama Islam adalah agama yang hak. Karena agama Islam adalah agama yang benar. Bân saongghuna dâri kalkulasi matematika, dâri tong-bitongan, rèpot sè mennang orèng Islam. Manabi sacara matematika, sakènga ta' ollè partolongan dâri Ghustè Allah. Apa-napa? Soalla orèng kafir bâkto Perang Badar Tentarana bânnya'an 1000. Sementara orèng Islam tentarana 313. Lamon orèng 313 moso 1000, ra-kèra rang-sorangnga akèkèt bi' rèng sanapa ghânèka? Kan palèng sakonè' rèng katello. Sampèyan entar ka Bali, kan bânnya' rèng kapèr è kassa'. Otabâ entar ka ka'emma, sampèyan bi'-dhibi'ân pas èajhâk kèkèt rèng katello, bâ'-bângalla. Palèng makè bângal, nantè' kaadâ', ko' ghi' nyarèya bhâreng. Tapè orèng Islam 313, mosona 1000, karna imanna ka Ghustè Allah nèka kowat, bângal. Karena orang Islam punya keyakinan mati dan hidup itu di tangan Allah. Orèng matè, orèng odi' napa can Ghustè Allah. Bânnè napa can moso. Nèka secara tong-bitongan jumlah tentara. Belum polè ghellâ' menurut kalkulasi perlengkapan persenjataan. È dâlem Perang Badar, orèng kapèr senjatana lengkap. Tentara 1000, senjatana lengkap, kendaraanna lengkap. Sementara orèng Islam, kendaraan ta' lengkap, senjata ta' lengkap. Ngèrèng, yâ, torè kaadâ', saè ka attas. Ma' èkoca' ta' lengkap. Jhâ' rèng-orèng Islam, bâkto ka'dissa' nalèkana Perang Badar, sè nompa' jhârân abhâkta kendaraan kuda otabâ jhârân coma kaduwâ. Sè laèn mèlè adhârâ. Ma' adhârâ, bâjâ rèng ta' andi'. Ta' andi' jhârân. Terros sè ngèbâ peddhâng kaangghuy aperrang. Dâri orèng 313, sè ngèbâ peddhâng nèka coma kabâllu. Bân sè tajem coma du'ân. Sè laèn ta' tajem. Dâ' remma sè aperrang. Jhâ' peddhângnga neng bâllu. Sè tajem duwâ'ân. Mangkana sabellunna aperrang, Ghustè Kanjeng Nabi anyo'on dâ' ka Ghustè Allah kalabân sanget, kalabân maksa, èlang-ulang sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Allahumma in tahlik hadzihil isabah falan tu'bada ba'dal yaum." Ghustè, manabi tentara abdhina ka'dinto kala, matè kabbhi, kala, Ghustè, gugur sadhâjâ. Lastarè ka'dinto ajunan ta' èsembhâ polè, sobung sè nyembhâ ajunan polè. Kanjeng Nabi anyo'on ka Ghustè Allah èli-bâli, cè' khusyu'en sampè' salendhangnga nèka ghâgghâr. Sampè' sareng Sayyidina Abu Bakar èdhâbui Kanjeng Nabi, "Ampon, Ghustè, ajunan ta' manabi kabâtèr. Ghustè Allah pastè nolong ghi' dâ' ka ajunan." Nèka secara kalkulasi tentara sareng perlengkapan senjata. Ternyata kadhi ponapa? È dâlem Perang Badar, orèng Islam sareng Ghustè Allah èparèngè kemenangan luar biasa. Kadhi ponapa kemenangannya? Orèng Islam è dâlem Perang Badar sè gugur sebagai syahid coma 14. Sementara orèng kafir sè matè, sekarat, sè matè ghi, orèng kafir, jumlana 70. Nèka orèng kafir, sè matè 70. Pas sè ètahan, èdhâddhiyâghi tawanan, orèng kafir jumlana 70. Ma' bisa mennang, jhâ' 313 moso 1000. Nèka dâri napa? Nèka semata-mata pertolongan dâri Ghustè Allah. Semata-mata karena agama Islam agama sè bhendher. Mon secara kalkulasi ta' maso' akal mennang. Mangkana è dâlem Al-Qur'an, Ghustè Allah adhâbu, "Falam taqtuluhum, walakinnallaha qatalahum." Bânnè sampèyan orèng Islam sè matè'è orèng kafir è dâlem Perang Badar. Sèra sè matè'è? Saongghuna Ghustè Allah sè matè'è orèng kafir. Enjâ' rèng sampèyan sanjhâtana ta' lengkap. Bân ècarèta'aghi è dâlem tab-kètab tafsir, nalèkana nafsèrè, "Falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum," ca'èpon para sahabat sè ngèrèng perrang. Bâdâ sahabat nata'a lè'èrra orèng kafir. Peddhângnga ghi' ta' dâpa' ka lè'èrra orèng kafir, lè'èr ghellâ' la kotthong kaadâ' pas robbhu. Dhâddhi ketton, sapa sè ngotthong rèya? Jhâ' rèng ghi' ta' dâpa'. Dhâddhi ta' paya makè perrang, ghun ngaghâ' para' dâpa'a la kotthong la robbhu pon. Nèka dâlem perang Badar. Lah, artinya kadhi ponapa? Kaulâ bi' sampèyan mengadakan peringatan hari-hari besar Islam nèka sangat penting. Apa-napa? Kaangghuy ngaonèngè kaagungan, kebesaran Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bi' sampèyan nèka ta' ngaonèngè kebesaran Ghustè Kanjeng Nabi, kaagungan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bi' sampèyan sulit yang akan merasakan kebesaran agama Islam. Bahwa Islam ka'dinto agama yang benar. Islam itu adalah agama yang hak. Nèka sulit manabi ta' ngaonèngè hari-hari besar Islam. Bân ka'dinto, Perang Badar memberikan pelajaran pada kita. Apa pelajarannya pada kita? Bahwa ketika orang Islam itu berjuang, pertolongan itu datangnya dari Allah. Bânnè karna tentarana lebbi bânnya', bânnè karna senjatana lebbi lengkap. Karna mon orèng Islam nèka ngandellaghi tentarana bânnya', senjatana lengkap, molaè lambâ' kala terros, pon. Kala terros. Karna è zaman Kanjeng Nabi, hampir setiap peperangan lako kala jumlah tentara. Senjata lako kala. Kèng bi' Ghustè Allah èpamennang. Saamponna ollè 6 taon dhâri kadhâddhiyân Perang Badar, taon 8 Hijriyah. Perang Badar nèka taon 2, taon 2. Ghustè Kanjeng Nabi mengirimkan utusan-utusan kaangghuy ngadhep ka rato-rato kafir sekitar Madinah, sekitar Jazirah Arab, mengajak mereka masuk Islam. Ternyata bâdâ sahabat sè èpakon madâpa' sorat sareng Kanjeng Nabi, sareng Rato Ghassan, Raja Ghassan neng è Yordania èpatè'è. Padahal dalam hukum internasional pada waktu itu, yang namanya utusan negara kodhu èlindungi. Ta' ollè èpatè'è. Akhèr Kanjeng Nabi kaangghuy abhilâ utusannya. Kon-pakonna Kanjeng Nabi sè èpatè'è bi' orèng kafir, orèng Romawi. Kanjeng Nabi ngèrèmmaghi tentara bânnya'an 3.000. Mon bisa ngèrèm 3.000 nèka berarti ghâghâ. Anapa? Poholan biyasana sè kèrèm 300, 700, nèka 3.000 nèka. Sè èkèrèm 3.000. Kaangghuy aberri' pelajaran ka orèng Romawi. Dan yang diangkat, sè èangkat sebagai komandan panglima perang bâkto ka'dissa', sahabat Zaid bin Haritsah. Coma sebelum berangkat, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Mon Zaid bin Haritsah dhâggi' gugur, Zaid rèya gugur, èghântè kalabân panglima kedua, panglima cadangan, Abdullah bin Rawahah. Mon Abdullah bin Rawahah dhâggi' gugur, èghântè cadangan berikutnya, Ja'far bin Abi Thalib, kaka'an Sayyidina Ali." Akhirnya berangkat. Perjalanan dari Madinah ka Mu'tah, sampè' daerah nyamana Mu'tah nèka sè èkoca' Perang Mu'tah. Mu'tah nèka samangkèn termasuk daerah neng Yordania. Setelah sampai di daerah Mu'tah, ternyata tentara Romawi sè ngantos orèng Islam jumlana sanapa? 150.000. Dhâddhi orèng Islam ngèrèm 3.000, pas sè ngantos yang menyambut 150. Lah, mon 3.000 amoso 150, berarti rang-sorang akèkèt bi' rèng sanapa nè kèra-kèra? Kèrè mètong empèyan. Sanapa ghi rang-soranga berarti nèka? Tello' moso 3.000 èbâgi 150. 150.000 èbâgi 3.000. Bukan bânnya' mosona. Karna mosona nèka cè' bânnya'an, 150.000. Akhèrra para sahabat nèka rapat. Abâk-rembâk. Pas bâdâ sè ngoca', "Dâ' remma kana'," can. "Dâ' remma tolos sè aperranga. Bâ' arapa? Mosona cè' bânnya'an. 150.000. Iyâ tolos." Pas bâdâ sè ngoca', "Dâ' remma mon ngèrèm utusan ka Madinah, nyo'on ka Rasulullah sopajâ akèrèm bantuan tentara." Bâh, ma' nyo'ona bantuan tentara polè arapa kana'? Marè mon èlabân matè rèya. Mon èlabân bâ'-abâ'ân matè. Pas kancana bâdâ sè ngoca', "Bâ kan bâri' sè mangkat kan jhât nyarè matè." Ma' dhing la bâdâ è adâ'ân pas kabâtèr, "Dinah la can makè matè. Jhâ' rèng jhât terro matèya berangkat, yâ." Yâ mayu la mon dâ' iyâ. Akhèrra aperrang. Akhirnya dalam peperangan pertama, hari pertama, karena moso nèka bânnya', Panglima Zaid bin Harithah gugur. Gugur. Karena biyasana manabi perrang, panglimana sè èara bi' moso. Soalla manabi panglima nèka gugur, biyasana tantarana ka mèntala runtuh, mèntala jatuh, pas biyasana ghi' bisa buru, bisa kacau. Ternyata sanaossa Panglima Zaid nèka gugur, hari kedua ghi' aperrang polè. Karena dhimèn manabi aperrang, dhing bâjâna ngaso istirahat ghi' ngaso. Padâ janjiân, padâ ambu sanèka. Manabi malem padâ asarèn. Hari kedua, èterrossaghi sareng panglima cadangan Abdullah bin Rawahah. Ternyata hari kedua, Panglima Abdullah bin Rawahah gugur jhughân. Adhu, adâ' la gugur kèya. Akhèrra hari ketiga, aperrang polè, èghântè panglima cadangan kedua Ja'far bin Abi Thalib. Ternyata hari ketiga, Panglima Ja'far bin Abi Thalib gugur jhughân. Akhèr dhing lem-malem rapat polè. Sapa rè kana' la ta' andi' katowa rèya? Sè aperranga lagghu' ta' andi' katowa. Akhèrra para sahabat abâk-rembâk, saamponna arembâk, pas memutuskan kesepakatan bahwa yang diminta menjadi komandan, menjadi panglima perang bâkto ka'dissa' adalah sahabat Khalid bin Walid. Khalid bin Walid ghi' bhuru maso' Islam. Karena Khalid bin Walid memang terkenal ahli strategi perang. Cerdas orèngnga mon urusan perang. Akhèrra ca'èpon Khalid bin Walid, "Mon sampèyan nyo'on kaulâ dhâddhi panglima perang, sampèyan sanggup atoro' oca' ka kaulâ?" Akhèrra ca'èpon ca-kancana sahabat sè laèn, "Èngghi, yâ. Èngghi sanggup." "Lah, mon sampèyan sanggup, kaulâ samangkèn andi' kaputusan." "Napa kaputusanna?" "Lagghu' molè. Ta' osa terrossaghi, la." "Bâ' apa-napa?" "Bâ' kala ta' bâbâ. Pagghun kodhu molè lagghu'." "Bâ' kadhi ponapa nèka ma' palèman? Ma' molè lagghu'?" "Bâ' ta' manabi kabâtèr, lagghu' makè palèman, sampèyan ta' kèra nondhu', mowana sampèyan aonga' makè molè. Mon parlo moso, ta' bângal, ta' bângal nabâng kaulâ bi' sampèyan." Akhèrra Sayyidina Khalid nèka moter akal, ngangghuy strategi. Napa strategina? Tentara nèka bi' Sayyidina Khalid bin Khalid dilakukan reposisi. Posisina kassa' èporop. Sè biyasana bâdâ è garis depan, èpinda ka budi. Sè biyasana bâdâ è garis belakang, bâdâ è budi, èyallè ka adâ'. Karna orèng aperrang nèka biyasana ètata biyasa. Sè biyasana è sayap kanan, èyallè ka kacèr. Sè bâdâ è kacèr, èyallè ka kanan. Pas Sayyidina Khalid nèka messen untuk pasukan baris belakang sè bun-budi, malem samangkèn kodhu nyorot pajhâu sampè' ta' paddhâng. Lagghu' setelah berhadap-hadapan bi' moso, sè è budi kodhu nyongop ghâni' sakonè', jhâ' ta' santa' maju. Soalla sè è adâ' nyorota, aghâbungnga ka budi. Dhing la nyorot jhâu, pas molè jhâ' sa'-kassa'. Akhèrra kalagghu'na, saamponna orèng Islam bi' orèng kafir nèka adhep-adhebbhân, orèng kafir nèka takerjhât, ta' bângal maju. Anapa? Can orèng kafir, "Bâh, ma' aobâ orèng la kemma sè bâri'," can. Padahal ta' aobâ, cèng-kennengnganna èbâ-obâ. Orèng kafir nèka cengngeng. Nalèkana orèng kafir nèka cengngeng, tiba-tiba muncul dâri budi pasukan. Nyongop, bâdâ nyongop tentara dâri budi cè' jhâuna. Tamba takerjhât orèng kafir. "Ya Allah, dâteng bantuan dâri budi." Pas tamba tako'. Dhing abit, karna orèng kafir nèka ta' bângal, ta' bângal maju. Sayyidina Khalid bin Walid makon ana' buwâna tentara nyorot on-laon. Nyorot on-laon, can. Aghâbung bi' sè è budi. Orèng kafir tamba takerjhât. "Bâ' arèya strategi apa polè rèya? Ma' strategi nyorot." Dhing nyorot ka budi, aghâbung bi' ca-kancana, jhâu dhâri orèng kafir, pas molè, buru ta' sa'-kasa', orèng kafir ta' bângal nabâng. Bân nèka makè palèman nyorot, palèman ka Madinah, orèng Islam sè gugur salama 3 arè, ra-kèra bânnya'an 50. Sè matè nèka sebagai syahid, orèng Islam coma 50. Orèng kafir sanapa? Orèng kafir pada waktu itu sè matè ta' kennèng bitong. Sayyidina Khalid bin Walid saos adhâbu, "Engko' salama 3 arè ollè sanga'." Hari pertama matè orèng katello, hari kedua ollè tello', ta' bânnya' jâ', hari ketiga ollè tello' polè, jâ'. Dina molè la jâ' la ngabi' sanga', jâ'. Palèman. La nèka sahabat. La artèna kadhi ponapa? Molaè dhimèn, molaè dhimèn zamanna Rasulullah, orèng Islam aperrang bi' orèng kafir, mennang, bânnè polana tantarana bânnya'an. Bânnè polana sanjhâtana lebbi lengkap, tapè sadhâjâna semata-mata karena pertolongan Allah. Semata-mata karena agama Islam nèka agama sè bhendher. Karena agama Islam nèka agama sè hak. Bânnè karena napa? Ghi manabi perrang, kemenangan nèka tergantung kalabân senjata, tentara yang terlatih, kita ini tidak akan punya yang namanya negara Indonesia. Jhâreng kaulâ bi' sampèyan, bâmbâ kaulâ bi' sampèyan lambâ' aperrang bi' Bâlândhâ. Bhândhâna napa? Coma ngangghuy sè èkoca' bambu runcing. Napa bambu runcing nèka ca'na Madhurâna? Perrèng, perrèng tajem, ghi. Perrèng èparuncing. Runcing nèka Madhurâna ca'na rèng kanto nèka. Bambu runcing. Bân nèka ta' ro-moro bambu runcing, bânnè pas perrèng, moro èparuncing pas èghibâ bânnè. Biyasana perrèng nèka dhimèn bi' èkèyaè ghi' ètarakadhè. Ètarakadhè. Dhâddhi mokol moso dhâri jhâuwân la matè sanèka. Èpamandi, èberri' jimat bambu runcingnga nèka. Bân orèng Islam neng Indonesia, nalèkana perang 45 dhimèn, kemenangannya bukan semata-mata bambu runcing, tapè jhughân karena pertolongan dhâri Ghustè Allah. Nèka pentingnga kaulâ bi' sampèyan mengadakan perayaan hari-hari besar Islam. Nèka sè pertama. Sè nomer dua, apa-napa kaulâ bi' sampèyan perlu merayakan hari-hari besar Islam. Apa-napa pentingnga? Sopajâ orèng Islam ngaonèngè kaagunganna Ghustè Kanjeng Nabi. Bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto makhluk Allah sè palèng agung. Makhluk Allah sè palèng molja. Napa ghunana? Cè' ghunana, sangat berguna untuk zaman sekarang. Mon samangkèn, orèng Islam ta' ngaonèngè kesempurnaan para nabi, keagungan para nabi. Mangkèn nèka bânnya' bhârâng palsu. Bhender napa ta' bhender? Bânnya' bhârâng palsu. Atanya'a kaulâ ka sampèyan, pèssè palsu bâdâ napa ta' bâdâ? Bâdâ. HP palsu bânnya' napa ta' bânnya'? Jangankan rang-bhârâng palsu, ustad palsu bâdâ napa ta' bâdâ? Ustadz palsu bânnya' napa ta' bânnya'? Kèyaè palsu bânnya' napa ta' bânnya'? Neng è naghârâ Indonesia nèka, jangankan kèyaè palsu, nabi palsu kennengngan bânnya' neng Indonesia, orèng ngako nabi. Bân bâdâ, sabbhân bâdâ orèng ngako nabi, sè parcajâ nèka bâdâ. Sè noro' nèka bâdâ. Apa-napa ma' ta' noro'? Bâ jhâ' rèng ta' onèng. Kadhi ponapa saongghuna seorang nabi, syarat-syaratta, sèpat-sèpatta sè wajib kadhi ponapa, orèng Islam bânnya'an ta' onèng. Orèng nèka ghâmpang èco-koco bi' pèssè palsu. Carana kadhi ponapa? Orèng sè ta' onèng pèssè sè asli. Mon orèng nèka ta' onèng cem-macemma pèssè palsu, Orèng ta' onèng cem-macemma pèssè asli, èberri' pèssè palsu parcajâ. Orèng ta' onèng ka HP sè asli, èberri' HP sè palsu parcajâ. Orèng ta' onèng ustad otabâ kèyaè sè asli, èpangghi'i mangghi ustad otabâ kèyaè sè palsu, parcajâ. Sanèka jhughân, orèng ta' onèng ka nabbhi sè asli, bâdâ nabbhi palsu, parcajâ. Aponapa ma' parcajâ? Marghâna ghellâ' ta' ngaonèngè hakèkatta nabbhi sè asli. Padahal è dâlem Al-Qur'an, Ghustè Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa kullan faddalna 'alal 'alamin." Masing-masing para nabi Kami jadikan lebih utama daripada semesta alam. Artèèpon kadhi ponapa? Para nabi ka'dinto sareng Ghustè Allah èdhâddhiyâghi manossa palèng samporna ètèmbhâng manossa sè laèn è dhunnya. Mangkana ca'èpon para ulama è dâlem kètab tauhid, kaulâ biyasana bi' sampèyan manabi ngajhi, mondhuk, mondhuk ka lu'-ghulu', mondhuk ka kalabâ'ân, è ka'anto bâdâ pondhuk jhughân, Kèyaè. Otabâ mondhuk è ka'anto, otabâ bâdâ ma' kaè ka'anto ghellâ' satu almamater bi' kaulâ, mondhuk è Sidogiri Pasuruan, otabâ mondhuk è Sukorejo. Biyasana è pelajaran tauhid bâdâ keterangan sifat wajib bagi para nabi. Sifat wajib bagi para nabi bânnya'an saponapa? Bâdâ empa'. Ponapa'an? Siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Bâdâ empa'. Saongghuna ca'èpon para ulama, sifat wajib bagi para nabi bânnè coma pa'-empa'. Sè pa'-empa' ghellâ' èsebbhuttaghi, karena sè pa'-empa' ghellâ' ada hubungannya dengan kebenaran Al-Qur'an. Dhâddhi ta' kèngèng seorang nabi nèka orang yang punya cacat. Cacat fisik, apalagi cacat mental, sobung. Karena para nabi memang harus paling sempurna. Fisiknya paling sempurna, mentalnya kodhu paling samporna. Ta' ollè kala bi' orèng biyasa. Contona napa? Kesempurnaan fisik. Misalnya kekuatan, kekuatan fisik. Para nabi itu harus kuat fisiknya. Mangkana ca'èpon è dâlem kètab hadis èterrangngaghi, seorang nabi kekuatan fisiknya, kekuatan abâ'na 40 kalèna orèng biyasa. Di para nabi nèka kekuatan abâ'na 40 kalèna orèng biyasa. Ghustè Kanjeng Nabi rajina sanga'. Sanaossa sanga' bân malem èghilir. Nèka makè sanga' bân malem èghilir, Kanjeng Nabi ghi' atahajjud. Maos Al-Qur'an jhâng-lanjhâng dhing malem. Ngimami sobbhu. Ghi' acaramah, ghi' morok, ghi' adakwah, ghi' man-ka'emman. Padahal sanga' sè èghilir bân malem. Ra-kèra mon orèng ghili, ta' osa sanga' pon. Pas tello' bân malem. Bâ' entarra ka tasè'. Nah, alèrpo' ta' kellar jâgâ. Ta' kellar, kèng mon abhânta padâ lakè'en terro abinèya polè, jâ. Enga' sè cè' kowat, ta. Kèng orèng lakè' nèka kadhâng wat-makowat. Wat-makowat lebbi kowat bi' sè binè', jâ. Padahal sè ngènoman obat kowat orèng lakè' napa orèng binè'? Sèra sè mellèyan obat kowat? Orèng lakè'. Tapè ghi' ta' pa-rapa, orèng lakè' nambâ polè, nambâ sèttong aghi', duwâ' aghi' ta' pa-rapa. Jhâ' rèng jâtana pa'-empa'. Jhâ' rèng nga' nèka bhârâng halal. Coma kor kowat abâ'na. Mon ta' kowat nèser sè binè'. Kanjeng Nabi nèka kowat abâ'na. Nabi-nabi sè laèn sapanèka jhughân lakar kowat. Nèka conto ghi, conto kekuatan fisik Nabi Musa. Nabi Musa nalèkana èlaèrraghi, asarengngan bâdâ dekrit peraturan baru dâri Rato Fir'aun. Sèttong tempo Raja Fir'aun nèka amimpè. Napa mimpèna? Bâdâ lato, napa lato nèka? Mardhâ ghi. Bâdâ mardhâ otabâ lato, bâdâ apoy nè'-kènè'. Ngabbher dâri Palestina ka Mesir. Ghâggâr è istanana Fir'aun. Ding ghâggâr è istanana Fir'aun pas katonon. Lah, pas apoy nèka ngello' ka maromana orèng Mesir. Sementara po'-compo'an maromana orèng Bani Isra'il sobung sè èkello'. Romana orèng Mesir èkello' kabbhi. Fir'aun ngèdhing takerjhât. Karna takerjhât, amèmpè ko'-nako'è Rato Fir'aun mapolong sadhâjâ panasèhatta. Sèra panasèhatta Fir'aun? Fir'aun nèka panasèhatta biyasana dhukon. Dhukon nèka sè èkoca' paranormal. Ma' èkoca' paranormal karna orèngnga ta' normal. Paranormal, normal la, ghi' ta' normal. Saamponna paranormal nèka apolong, kon-dhukon nèka apolong, Fir'aun madhâpa', "Bâdâ ponapa, Rato?" Ca'èpon Fir'aun, "Kaulâ nèka amèmpè malemma. Bâdâ lato, bâdâ mardhâ, otabâ bâdâ apoy kènè' ngabbher dâri Palestina. Pas ghâggâr ka istana kaulâ, pas katonon. Pas kabbhi maromana orèng Mesir èkello', kecuali sè ta' katonon romana orèng Bani Isra'il." Pas paranormal ghellâ' ngoca' kabbhi, "Manabi saka'dinto, Rato, berarti bhâkal laèr na'-kana' lakè' dâri Bani Isra'il sè bhâkal matè'è sampèyan. Sampèyan nèka patè'è ghu'-lagghu'. Sè matè'è na'-kana' lakè' sè bhâkal laèr Bani Isra'il." Karna Fir'aun nèka ta' terro matèya, ya mon dâ' iyâ ko' makalowar paraturan bhâi. Akhèr makalowar paraturan, mon bâdâ orèng Bani Isra'il ngalaèrraghi na'-kana' lakè', langsung èpatè'è. Mon na'-kana' binè', dinah la paondi' la. Akhèrra ana' buwâna Fir'aun, tentara-tentara nèka marèksa. Marèksa, menyeleksi orèng-orèng binè' Bani Isra'il sèra'an sè ngandung, sè hamil. Dhâggi' mon laèr èkontrol, ècongngo', mon lakè' èpatè'è. Ternyata lastarè ghânèka Nabbhi Mosa laèr. Karna Nabbhi Mosa laèr, nalèkana èkontrol ka compo'en sareng kaluwargana, Nabbhi Mosa èbherrep è dâlem tomang. Onèng tomang sampèyan? Lambâ' nèka orèng amassa' bânnè ka kompor gas, bânnè kompor LPG, ètomang lambâ' nèka. Èbherrep, èpangettek. Saamponna kalowar, orèng sè marèksa ka'dissa kalowar, akhèrra abâna Nabbhi Mosa, Sayyidina Imran nèka nyarè pettè. Nyarè pettè kaangghuy mowang Nabbhi Mosa. Pas Nabbhi Mosa èsabâ' ka dâlem pettè, èlanyo'aghi ka Songay Nil. Saamponna èlanyo'aghi, ètoro' bunte' bi' iyuna, bi' empughâ ètoro' bunte'. "Bâ' sèra sè ngala' alè' kaulâ nèka?" Ternyata pettè nèka pas nyangghing è ju-kajuwân, è ju-kajuwân è pèngghir, è ju-kajuwân nèka bâdâ saluran aèng ka istana Fir'aun. Pas maso' ka dâlem. Istana nèka biyasana kan bâdâ aèng so'-maso', kassa'. Pettè nèka noro' maso', ghing-nyangghing ka ju-kajuwân. Mangkana pas èasmaè Mosa. Mosa nèka artèna mo nèka aèng, sa artèna kaju. Karna Nabbhi Mosa nyangghing è ju-kajuwân bi' aèng. Èpangghi sareng yang-dayangnga Siti Asia, rajina Fir'aun, permaisuri Fir'aun. Saamponna èpangghi, langsung èatorraghi ka Siti Asia. Begitu Siti Asia ngaollè Nabbhi Mosa, langsung bhunga. Aponapa bhungana? Siti Asia araka Fir'aun sabit-abiddhâ ta' andi' ana'. Orèng nèka mon ta' andi' ana', alakè, akabin lakè binè ta' andi' ana', terro ngala'a ana'. Kaulâ malemma pangajiân è Bâru, è Mekkasân. Bâdâ sapopo kaulâ akaluwarga li-bâliyân. Ah, bânnè li-bâliyân, ghi' ataonan akaluwarga. Ta' lem andi' ana'. Sementara kaulâ nèka ana' ennem. Kaulâ bân 2 taon, 2 taon satengnga biyasana andi' kaulâ. Ding ollè 2 taon bâdâ polè. Dibân nyongop ka Bâru lako andi' ana' bayi. Bi' alè' sapopo lako èman-oman, "Torè napa, Ka'? Ana'na empèyan bâgi kaulâ." Dhâri terro andi'â ana'. Terro èbèrri'ana ana'. Ghi' ta' èbâgi bi' kaluwarga, "Empon, Lè', romana kaulâ bi' empèyan jhâu dhâri Jember. Tako' rèpot, tako' jhâu," jâ. Terro andi' ana'. La Siti Asiya ngaollè bayi ghellâ' langsung bhunga. Pas èbhâkta ka sè lakè' Raja Fir'aun. Adhâbu, "Ka', nèka pottrana kaulâ bi' sampèyan." Fir'aun ta' poron. "Enten. Nèka pottrana sampèyan bânnè pottra kaulâ. Ana'na sèra nèka? Dhâggi' nèka koro sè matè'ana kaulâ, jâ." Can Siti Asiya, "Nèka na'-kana' nèka, Ka'. Mon èkala' kaulâ bi' sampèyan, jâ' sampèyan bi' kaulâ ta' andi' ana', ghi' masa' pas matè'ana sampèyan." Akhèrra tèng bit-abidan, karna Siti Asiya nèka maksa, Fir'aun poron narèma Nabi Musa sebagai ana'. Saamponna Nabi Musa nèka ampon diasuh sareng Raja Fir'aun, Siti Asiya ampon bisa èemban, èemban sareng Fir'aun. Fir'aun jhânggu'na lanjhâng. Nabi Musa ghi' ta' onèng manjheng, coma tanangnga bisa ghu'-negghu'. Jhânggu'na Fir'aun nèka èghu'-tegghu' sareng Nabi Musa, dhing abit ètajâ' ta' rèng cebbut. Karna jhânggu'na cebbut, takerjhât Fir'aun. "Pola rèya sè matè'ana engko'." Pas èpanggilè dhikanè Siti Asiya, "Lè'," jâ. "Napa, Ka'?" "Pola bayi nèka sè matè'ana kaulâ." "La ma' sanèka?" "Nèka jhânggu' kaulâ èpagundul nèka. Ècebbut ghi' bhuru." "Woh, kinten, Ka'. Nèka na'-kana' kènè', ta' ngartè napa nèka." Ghi ngastètè empèyan. Sampèyan mon ngemban ngastètè, jhâ' sampè' ètajâ' polè. Pojhur empèyan jhânggu'na sè tajâ'. Pas kopèngnga sè tajâ' dâ' remma empèyan. Dhing bit-abidan, Nabi Musa nèka ampon ajhâr ajhâlân. Fir'aun ju'-toju' è korsè neng istana, è singgasana. Nabi Musa sambi ajhâlân, sokona korsè ètendhâng bi' Nabi Musa. Korsèna Fir'aun ètendhâng bi' Nabi Musa, ta' rèng labu tajhurungngep. Takerjhât polè Fir'aun. Èpanggil Siti Asiya, "Lè', kaulâ sèyal, curiga, pola nèka sè matè'ana kaulâ, ko." "Bâ' anapa?" "Kaulâ èpalabu. Ju'-toju' è korsè tendhâng ta' rèng labu, cè' kowat na'-kana' nèka." Ca'èpon Siti Asiya, "Ka', nèka na'-kana' kènè' ta' ngartè napa." Ca'èpon Fir'aun, "Ghi makè ta' ngartè napa, ma' kaulâ malolo molaè ri'-bâri'na sè èperrè." Jhâ' rèng ka sè laèn ta' la-nyala. Akhèrra pas ca'èpon Siti Asiya, "Torè ètes, Ka'. Nèka ta' kèra ngartè ponapa." Ètes. Sareng Siti Asiya, sareng Raja Fir'aun ètes. Èpakon mèlè bhârâng. Sèttongnga aropa'aghi emmas, sèttongnga aropa'aghi mardhâ. Pakon pondhut ka Nabi Musa, "Torè, Cong. Ana' manis, torè pondhut nèka, mèlè sè kamma sampèyan. Napa sè nèka sè konèng, napa nèka sè mèra?" Sè mèra mardhâ. Nabi Musa pangarana mondhudhâ emmas. Sareng Malaèkat Jibril, tanganna ètegghu'i, èpabiluk mondhut mardhâ. Saamponna mondhut mardhâ, pas mardhâna ghellâ' èompa'. Karna ngompa' mardhâ ta' kellar panas, akhèrra nangès adhâng-dhâdhâng awa-wawa. Mangkana Nabi Musa saamponna dewasa, abu-dhâbu ta' lancar. Jlujju'. Manabi abu-dhâbu ta' lancar, jlujju'. Karna jlujju', saamponna èangkat dhâddhi nabi, Nabi Musa nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, "Rabbisyrah li shadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatan min lisani." Ghustè, bukallaghi jlujju' dâri lèsan abdhina. Jhâ' pajlujju'. Saamponna nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, doanya, permohonannya èkatarèma sareng Ghustè Allah, pas Nabi Musa lancar abu-dhâbu. Mangkana na'-kana' ngajhi, kaulâ dhimèn ghi' mondhuk, mon mola'ana pangajiân, biyasana maca areng-sareng, "Rabbisyrah li shadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli." Apa-napa? Ghu'-lagghu' mon dhâddhi ustad, dhâddhi ma' kaè, lè pènter apidato. Ta' jlujju'. Lah nèka artèna kadhi ponapa? Para nabi secara fisik abâ'na nèka wat-kowat. Sobung sè ta' kowat, lebbi kowat ètèmbhâng orèng biyasa. Apa-napa ma' lebbi kowat? Karna orèng sè kowat nèka lebbi samporna. Sampèyan mon andi' ana' binè', èlamar orèng kaduwâ, padâ ghântheng, padâ ustad. Bâdâ ustad kaduwâ alamar ana'na sampèyan binè'. Coma sèttongnga ta' patè kowat. Sèttongnga kowat. Ra-kèra sampèyan mèlè sè ka'emma? Mèlè sè kowat napa sè ta' kowat? Mèlè sè, la mon orosan kowat nèka orèng binè' sè onèng. Mangkana aghellâ'ân dhing tanya'aghi. Kowat, Yu? Kowat? Èngghi pakowat sè lakè', jhâmoè tellor lè kowat. Kowat. Terros di antaranya lagi, antarana polè. Sifat wajib para nabi, kasempurnaan para nabi, ca'èpon para ulama, "Ayyakuna ajmalan nas." Kodhu orèng palèng ghântheng. Seorang nabi kodhu palèng ghântheng, palèng soghâ', palèng ghâghâ. Ta' ollè ta' patè ghântheng, ta' ollè. Napa polè bâk jhubâ' ta' ollè dhâddhi nabi. Kodhu palèng ghântheng. Kodhu makala ghânthengnga orèng biyasa. Apa-napa ma' kodhu palèng ghântheng? Mon bâdâ nabi kala ghântheng ka orèng biyasa, èkoca'è bi' orèng, "Enjâ' ta' patè ghântheng, ko." Otabâ mon bâdâ nabi ta' patè ghântheng, kala ghântheng ka sala sèttong ommatta. Akhèr ommatta dâri jhâu dhing nyabis bisa tacorok. Èsangka sè ghânthengnga. La nèka bânnya' kadhâddhiyân, mon bâdâ ma' kaè mangkat apidato, nè'-kènè' ta' patè ghâghâ, kadhâng orèng kassa' asalaman tacorok, tacorok ka sopèrra. Sopèrra sè èsangka ma' kaèna. Kaulâ dhimèn ghi' wal-awwal apidato. Wal-awwal apidato, palèman dâri pondhuk akaluwarga pas apidato. Ghi' ta' maso' TV. Ta' maso' TV, ta' maso' YouTube. Toman èonjhâng orèng Madhurâ neng è Bali. È Badung. Daerah Semak Denpasar. Èonjhâng acara Isra Mi'raj. Kaulâ lambâ' nèka ta' lempo. Koros, dhimèn kaulâ koros. Berrâ'ân abâ' dhimèn 40 kilo. Mulai taon 2016, karena mungkin jarang palèman, segghut kaonjhângan, pas mangkèn berrâ'ân abâ' 63 kilo. Karena lambâ' nèka orèngnga ros-koros, orèngnga dâ-ngodâ, mungkin èangghep na'-kana'. Kaulâ kaonjhângan Isra Mi'raj, sopèr kaulâ orèngnga tèngghi soghâ'. Kaulâ akalambhiyân potè, sopèrra akalambhiyân potè. Kaulâ ngèbâ sorban, padâ ngèbâ. Dhing dâpa' ka adâ'na masjid, karna kaulâ dâtengnga tellat, dhâddhi jamaah è dâlem masjid toron kabbhi ngambâ' è adâ'. Mobil nèka ambu, karna kabhuru toron areng-bhâreng. Sopir nèka toron dâri pintu sè kanan, kaulâ dâri sè kacèr, samasjid rebbhu'ân nyèyom tanangnga sopir. Bâkto ghânèka. Kaulâ sobung sè asalaman. "Ko' ta' salamè," ca'na kaulâ, "mandhâr ta' kalèrowa." Ma' tako' amploppa kalèro. Sobung sè asalaman ka kaulâ. Akhèrra sopir kaulâ ghi' todus takerjhât, jhâ' rèng bânnè ma' kaè. Èyom-sèyong tanangnga. Todus. Ngara ca'na rèng-orèng, "Kèyaè Idrus rè andhâp asor, ta' ghellem èsèyom tanangnga." Saamponna dâpa' ka dâlem masjid, kaulâ longghu è adâ', sopir neng è budi. Ta' rèng jamaah lè-tolèyan, "Kamma kèyaè ma' sobung," jâ. Jhâ' rèng kèyaèna nè'-kènè', lerres dhâbuna Kè Abdullah Anwar, "Kaulâ nè'-kènè'," ca'èpon. Ghi' lakar kènè' padâ remma polè. Saamponna apidato, pas lastarè acara, rèng-orèng aghellâ'ân nyandher kabbhi ka kaulâ. Bâ'na ma' aghellâ', "Saporana kèyaè, èsangghu ka'dinto kèyaèna bi' abdhina," ca'na. "Ya ta' pa-apa la, kor jhâ' bâli polè, bhunten mangkèn kan pon kennal," ca'na. Kaulâ segghut dhimèn. Orèng nèka sala asalaman. Ghi' marghâna ghi' sè ngater lebbi ghâghâ, lebbi soghâ. Lamon para nabi, Kanjeng Nabi ghi' ta' kala, ta' kèra kala soghâ, ta' kèra kala penampilan bi' orèng biyasa. Apa-napa? Karena sifat wajib para nabi harus punya penampilan paling sempurna. Tabiyasa, ten. Bânnè penampilan sabiyasa. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa hasanal wajhi, hasanas saut." Allah tidak mengutus seorang nabi kecuali orang yang tampan wajahnya, merdu suaranya. Para nabi nèka sadhâjâ theng-ghântheng, sowarana èsaè. "Wa kana nabiyyukum ahsanahum wajhan wa ahsanahum shautan." Dan nabi yang diutus pada kalian adalah nabi yang paling tampan wajahnya, paling merdu suaranya. Kanjeng Nabi nèka palèng ghântengnga orèng. Palèng ghântengnga orèng Ghustè Kanjeng Nabi. Sè palèng ghântheng nèka Kanjeng Nabi, Nabi Adam, Nabi Ibrahim. Nabi Adam, ghi. Nabi Ibrahim sareng, Nabi Adam sareng Kanjeng Nabi. Nèka palèng ghântheng. Pas è bâbâna Nabi Yusuf. Nabi-nabi sè laèn è bâbâna Nabi Yusuf. Mangkana nalèkana ami'raj, dâpa' ka langngè' kapèng tello', apangghi Nabi Yusuf, Ghustè Kanjeng Nabi takerjhât. "Man hadza ya Jibril?" Malaèkat Jibril, "Ka'dinto pasèra ma' cè' ghântengnga è Mekkah sobung nga' nèka?" Malaèkat Jibril adhâbu, "Hadza akhuka Yusuf, wa qad u'tiya syatral husni." Nèka tarètanna ajunan Nabi Yusuf. Sareng Ghustè Allah èparèngè kaghântengngan bânnya'an 50%. Dhâddhi Nabi Yusuf nèka 50%. Nabi-nabi sè laèn è bâbâna Nabi Yusuf. Sè bânnè nabi, enga' kaulâ bi' sampèyan è bâbâna polè. Ghi mèlo, kèng ta' patè bânnya'. Buktèna mèlo, ghi' bâdâ sè poron ngala' manto, ghi' bâdâ sè terro alakèya, oh, mèlo kèya makè nè' sakonè'. Ghi' ta' onèng mon sè ta' dhuli paju binè. Pola cè' sakonè'en mèlona. Ta' patè bânnya'. Kadhâng ghi' mèlo kèya kèng sengka sè abinèya. Lah nèka para nabi kodhu ghântheng. Engko' lebbi sampèyan, orèng Islam nèka kodhu onèng bahwa seorang nabi palèng ghântheng. Apa-napa ma' kodhu ghântheng? Soalla manabi ta' onèng bahaya. Coba sampèyan olatè neng è Google. Orèng-orèng lakè' neng Indonesia sè ngako nabi, sobung sè ghântheng, modalla pas-pasan. Ta' cokop modal. Jhâ' rèng bâdâ kontes saos, kodhu cè' ghânthengnga. Lho, masa' dhâddhi nabi pas bâ'-jubâ'? Ghi' ta' bisa. Kodhu palèng ghântheng la, kan. Palèng ghântheng. Karena sifat wajib. Mangkana è dâlem tab-kètab tauhid, èngghi. È dâlem tab-kètab tauhid jhughân èterrangngaghi di antara sifat-sifat jaiz bagi para nabi. Ponapa sifat jaiz bagi para nabi? Èdhâbuwâghi, sifat jaiz para nabi adalah al-a'radul basyariyah allati la tuaddi ila naqsin fi maratibihim al-aliyah. Sifat-sifat kemanusiaan boleh terjadi bagi para nabi selama tidak menurunkan derajat mereka. Parkara-parkara sè kadhâddhiyân ka orèng biyasa bisa kadhâddhiyân ka para nabi, selama parkara ghellâ' ta' noronnaghi dârâjhât. Manabi noronnaghi dârâjhât, tidak mungkin, ta' ollè. Contona ponapa? Orèng biyasa, enga' kaulâ bi' sampèyan, è dâlem masa-masa tertentu biyasana mengalami sakè'. Sakè' otabâ songkan. Bhender napa ta' bhender? Para nabi jhughân songkan. Juga merasakan sakit. Tapè ta' sadhâjâ penyakit mereka Kanjeng Nabi. Kalau penyakit itu menurunkan derajat, tidak akan terjadi. Contona enga' sakè' sinting. Mon orèng biyasa, kadhâng dâri sompek sampè' sinting. Napa sinting nèka? Para' ghilâ'â. Satengnga ghilâ, pon. Kadhâng sampè' ghilâ. Kanjeng Nabi sobung nga' ghânèka. Otabâ conto laèn, ghi, sifat jaiz bagi para nabi. Manossa biyasa, kaulâ bi' sampèyan, manabi ampon paya, cè' lessona, katondhu napa ta' katondhu? Kanjeng Nabi jhughân coma makè katondhu ta' samè. Mon kaulâ bi' sampèyan, kapan katondhu, kadhâng pas awai, mangowap. Kalau para nabi tidak ada yang menguap, sobung sè awai. Anapa? Polana awai nèka dâri sètan. Para nabi ta' bisa èganggu sètan. Mon kaulâ bi' sampèyan, jhâ' rèng kadhâng nyarè sètan, la kan. Lakar sètanna èsarè. Bânnè ta' bisa èganggu. Bân polè, orèng nèka mon awai, Pas ta' ètotopè, pas èbukka' anganga, abâsna cè' jhubâ'na. Mangkana mon orèng awai nèka sonnat ètotop. Apa napa ma' ètotop? Lètè' la'-ghellâ' bi' sètan. Yâ, mon sètan sè ta' peddhâng, makè aghellâ' empèyan ta' ngèdhing. Kèng mon sètan sè bâdâ sèttè'na sampèyan, mon aghellâ', napa polè pas sampèyan èfoto? Todus sampèyan. Mangkana ètotop. Nèka contona. Otabâ conto laèn, sifat jaiz bagi para nabi. Kaulâ bi' sampèyan manabi ampon paya, bhuto istirahat, bhuto asarèn. Para nabi jhughân asarèn. Kèng manabi para nabi sanaosa asarèn, sè asarèn nèka coma ma'rèpatta. Manabi atèna ta' toman asarèn. Selalu berzikir, adzikir dâ' ka Allah. Mangkana èdhâbuwâghi, "Al-anbiya tanamu a'yunuhum wa la tanamu qulubuhum." Para nabi itu kedua matanya tidur, tapi hatinya ta' toman asarèn. Selalu berzikir kepada Allah. Karena para nabi ta' toman asarèn, adzikir terros, sehingga kalau seorang nabi itu bermimpi, maka mimpinya adalah wahyu dari Ghustè Allah. Kèng mon kaulâ bi' sampèyan amèmpè, ghi cem-macem. Kadhâng mon teppa' sossa, mèmpèna sanyossaè. Ghânèka nyamana bânnè dâri Ghustè Allah, bânnè mèmpè. Ghibâna pèkkèran. Ghibân pèkkèran. Kadhâng ghi manabi abâ' teppa' bersè, marè asholat, andi' wudu' pas asarèn. Mèmpèna dâri Ghustè Allah. Kadhâng ghi ta' ngèdhâ' kento' èparanyèng. Mèmpèna dâri sètan. Ghi kadhâng bânnè ghânèka, mon kaulâ bi' sampèyan. Jhâ' rèng lakar manossa biyasa, kadhâng mèmpèna mèmpè ihtilam. Napa mèmpè ihtilam? Mèmpè becca. Lah, mon mèmpè becca nèka dâri sètan, ihtilam. Para nabi sobung sè amèmpè ihtilam, karena mèmpè ihtilam dâri sètan. Mon kaulâ ghi biyasa bi' empèyan. Biyasa na'-kana' ihtilam nèka na'-kana' ngodâ, ghânjhâ terro binèya, ta' dhuli abinè. Amèmpè pon. Ghi kadhâng la andi' binè, la andi' binè. Amèmpè, ihtilam. Anapa? Jhâu dâri sè binè'. Sè lakè' merantau ka Jakarta. Kadhâng ghi apolong bi' sè binè' kèng terro nambâ'â polè. Ihtilam. Dhâddhi, nè'-binè' nèka, mon sè lakè' ihtilam, pangartè. Pola kèng terro nambâ'â polè. Pola. Nèka ta' samè sareng para nabi. Sama-sama bermimpi, tapi tidak sama. Otabâ conto polè, sifat keagungan para nabi. Kaulâ bi' sampèyan, mon bânnya' aktivitas, bânnya' alako, apello napa ta' pello? Napa polè neng è Gili jhâ' rèng panas. Kaulâ ghellâ' ghun marè mandi, ta' rèng langsung apello. Bâjâ' rèng ghi' bhuru mandi, la apello polè, ca'na. Apello. Kanjeng Nabi jhughân apello, coma pellona ta' sami. Anapa? Mon pellona kaulâ bi' sampèyan ta' parlo ètanya'aghi. Apa napa ampon jelas? Kualitasnya jelas. Tapè manabi pellona Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sanaosa apello, apellona tamba ali-ghili, pellona tamba ro'om. Atyabut tib, ca'èpon Ummu Sulaim, ummuna Anas bin Malik, atyabut tib. Pellona Kanjeng Nabi lebbi ro'om ètèmbhâng mènnya' ro'om sè laèn. Mala manabi Kanjeng Nabi ka'dinto malampa, ngalèbâdhi sèttong aghâng, Kanjeng Nabi ampon sobu. Rèng-orèng nèka ngaonèngè, "Boh, Kanjeng Nabi lèbât kanto ghellâ'." Anapa? Ro'omma ghi' bâdâ. Ghi' bâdâ karèna ro'om. Bân orèng manabi asalaman sareng Kanjeng Nabi, saarèyan tanangnga ro'om. Karna asalaman sareng Kanjeng Nabi. Ro'om rè saarè kassa'. Karna ro'om. Mangkana è dâlem tab-kètab hadis, è tab-kètab sirah nabawiyah, Kanjeng Nabi manabi acopa, copana ta' toman ghâggâr ka tana. Apa-napa ta' toman ghâggâr ka tana? Setiap Kanjeng Nabi acopa'a, para sahabat nèka rebbhu'ân sè nyo'on. "Ghustè, abdhina nyo'on, nyo'on, nyo'on." Saamponna ècopaè katarèngnga sahabat, pas copa ghellâ' sareng sahabat èosapaghi ka mowana, èosapaghi ka abâ'na. Apa-napa? Copana Kanjeng Nabi ro'om. Kanjeng Nabi akerrak. Imam Bukhari meriwayatkan, "Ma tanakhkhama nukhamatan qat illa waqa'at fi yadi ahadin min ashabih." Kanjeng Nabi ta' toman akerrak, kecuali kerrakka ghellâ' ta' toman ghâggâr ka tana. Sahabat rebbhu'ân sè nyo'on. Kerrak èkarebbhu'. Saamponna ècopa'aghi, èosarraghi ka mowa, pas èosarraghi ka abâ'. Kerrakka Kanjeng Nabi ro'om. Bâdâ sahabat. Sahabat nèka asmana Utbah bin Farqad. Rajina empa'. Rajina adhâbu. Orèng nèka mon binèna empa' kan ghilirân, kan. Ta' èkapolong. Mon èkapolong, sakamar makro. Mon èkapolong, sakamar makro. Dhâddhi ta' èkapolong. Ca'èpon rajina Ummu Asim, kaulâ sakanca'an empa' orèng. Mon ampon bâgi'na apolong sareng lakè, ngangghuy mènnya' ro'om èpaampos. Èpaampos mènnya' ro'om. Apa-napa ma' èpaampos? Tako' kala ro'om ka lakè. Bân kala malolo. Mèka mènnya'an èpaampos ghi' ro'oman lakè kaulâ, jâ. Utbah ka'dinto, Utbah bin Farqad, manabi apol-kompol sareng ca-kancana, palèng ro'om kadhibi'. Akhèrra ètanya'aghi sareng ca-kancana, "Anapa sampèyan ma' palèng ro'om?" Sayyidina Utbah adhâbu, "Asabani syara ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Kaulâ nèka toman ècapo' bidurân. Napa bidurân nèka? Ghâtel saabâ' è zamanna Kanjeng Nabi. Gatal-gatal alergi. Biyasana tambhâna ngènom aèng dughân bârâs. Karna ta' kellar ghâtel, fasyakautu dzalika ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ mamadul ka Kanjeng Nabi, "Ghustè, abdhina ta' kellar ghâtel, ghâtel saabâ', nyo'on tolong, Ghustè." Fa amarani an atajarrad. Kanjeng Nabi apakonan kaulâ sopajâ kaulâ ta' arasopan. Fajalastu baina yadaihi, kaulâ longghu è adâ'na Kanjeng Nabi. Saamponna longghu, pas kaulâ mokal rasopan kaulâ, nangèng kecuali sè notobhi aurat, sè ta' èmokal bi' kaulâ. Saamponna longghu, pas Kanjeng Nabi nyopaè pa'-dhâpa'na. Astana, tanangnga Kanjeng Nabi, kanan kacèr, sareng Kanjeng Nabi ècopaè. Saamponna ècopaè, pas èosarraghi. Èosarraghi ka tabu', èosarraghi ka tengnga. Apa yang terjadi? Saamponna èosar sareng pa'-dhâpa'an Kanjeng Nabi sè bâdâ copana ghellâ', bânnè coma ghâtel ka'dissa' èlang. Bahkan sejak itu, kolè'en Utbah bin Farqad langsung ro'om sampè' sèdhâ. Marghâ ghârâ-ghârâ èosar, èkosot sareng pa'-dhâpa' sè bâdâ copana Kanjeng Nabi. Bisa ro'om. Kèng mon copana kaulâ bi' sampèyan, ta' nèng ba'-nyoba'. Pas copaè tanangnga, pas kosotaghi ka mowana, dântè' 5 mennit. Pas sèyom dhibi'. Enta' osa mowana, coba empèyan dhing jâgâ tèdung. Pas tèdungnga cè' katondhuna paya. Pas sèyom bhântalla dhing jâgâ. Bâu apa jiyâ? Atanya, "Arapa tang bhântal rèya? Bâ sapa sè tèdung kana'?" Ma' tanya'aghi. Ta' samè, ta' padâ. Karena nèka termasuk sifat wajib Kanjeng Nabi. Lah, kaulâ bi' sampèyan kodhu onèng pada kaagungan Kanjeng Nabi, mangkana èbâdâ'aghi acara molod. Sè terakhir, kaulâ parlo madâpa' ka sampèyan. Ghunana molod. Apa faedahnya Maulid Nabi? Kaulâ bi' sampèyan amolod khasiyatta nèka napa? Orèng amolod, ca'èpon Ibnul Jauzi. Ca'èpon dhâbuna Imam Ibnul Jauzi, èriwayattaghi sareng Imam As-Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan è dâlem kitab As-Sirah An-Nabawiyah, orèng sè amolotan khasiyatta, manfaatta, faedana è dhunnya bâdâ duwâ'. Napa'an? Sè partama, al-amanu fi dzalikal am. Ghustè Allah bhâkal aparèng kaamanan salama sataon. Mèla dâri ka'dinto, kalabân bâdâna acara molod samangkèn è Masjid An-Nasyir, Dhisa Aèng Anyar, bân sè hadir sakilik. Kaulâ bi' sampèyan anyo'on rep-ngarep ka Ghustè Allah sopajâ è Gili Genting salama sataon èparèngè kèng mon è Gili aman. Kaulâ malemma aghunjing ka Kèyaè A'la dâri Palabbhuwân, ka compo'en Kè Abdullah Anwar. Adhâbu, "Kèyaè, manabi è ka'anto sapèda motor ta' osa èkunci, ta' osa pamaso' ka lem roma. Bâ' anapa? Pokona sabâ' è tanèyan la aman. Ta' kèra bâdâ ngèbâ." Tapè èkèr-pèkkèr jhâ' rèng è tengnga tasè' ka'anto. Mon pas malèng ngèbâ ta' rèng kodhu ngèbâ parao dâri Sumenep. Masè bânnya'an biayana ngèco' bi' ollèna sapèda. Pas sapèdana masè laju-laju sè ka'anto, sobung sè anyar. Cè' amanna. Insyaallah kalabân bâdâna amolod tamba aman. Amin, Allahumma amin. Èpaaman. Sè nomer duwâ', ca'èpon Imam Ibnul Jauzi, orèng sè amolod, faèdah sè nomer duwâ', wa busyra ajilah linailil hawaiji wal maram. Orèng amolod nèka berarti berita gembira, kabar gembira, kabar bhunga bahwa sakejjhâ' aghi' sampèyan ponapa sè dhâddhi hajhât, sè dhâddhi pangaterro, sè dhâddhi cita-cita, sakejjhâ' aghi' bi' Ghustè Allah bhâkal ètekkanè. Amin, Allahumma. Mangkana sampèyan manabi hadir è dâlem acara molod, hadirkan semua hajat. Karentekaghi sadhâjâ pangaterro, sadhâjâ ngen-angen, sadhâjâ hajat è dâlem atè. Ghâ-moghâ ana' kaulâ, ana' poto kaulâ bi' sampèyan dhâddhi orèng sè soleh soleh. Amin, Allahumma. Ghâ-moghâ ana' poto kaulâ bi' sampèyan èpaghâmpanga judhuna. Amin, Allahumma. Terros ghâ-moghâ ana' binè' ollè lakè orèng sè soleh, ana' lakè ollè na'-kana' binè' sè soleh. Ghâ-moghâ èpaghâmpanga rajhekkè, rajhekkèna. Hadirraghi, karentekaghi neng è atè. Karna nèka khasiatta molod. Mangkana orèng Mekkah, orèng Hijaz, orèng Saudi Arabia sè Ahlus Sunnah. È kassa' manabi amolod, ghi' amolod, coma ta' sa'-kassa'. Napa saos orèng Mekkah nèka, orèng Mekkah Madinah amolod. Ana'na laèr akèka amolod. Pas dhâggi' ana'na andi' hajhât entara ka lowar negeri amolod. Ana'na ngadhebbhâna ujian sakola'an amolod. Ana'na alamara kalakowan amolod. Ana'na molèya dâri lowar negeri amolod. Apa-napa ma' amolod? Karna amolod lakar termasuk cara palèng ampuh, palèng ghâmpang, termasuk cara palèng saè kaangghuy parnyo'onan ètekkanè hajhât. Apa-napa ma' saka'dinto? Karna Kanjeng Nabi mulai laèr lakar selalu menjadi perantara ghâmpangnga hajhâddhâ orèng. Mulai laèr. Kanjeng Nabi nè maghâmpang hajhâddhâ orèng. Mulai dhimèn. Ghi sampè' arè kiamat. Sampè' arè kiamat, orèng andi' hajhât manabi masemma' ka Kanjeng Nabi. Carana kadhi ponapa? Kalabân amolod, kalabân maca sholawat èpabânnya', insyaallah hajhâddhâ bhâkal èpaghâmpang. Nèka amolod. Sampèyan manabi sè dhuk-mondhuk, terutama è ma' kaè. Manabi mondhuk bât abit, biyasana bâdâ jaza'an dâri kèyaè. Èjaza'è kètab Dalailul Khairat, kètab sholawat, karangan Imam Jazuli. Lah, nèka bâdâ carèta. Anapa Imam Jazuli ma' ngarang kètab Dalail? Sèttong tempo, saamponna Imam Jazuli ka'dinto ampon dhâddhi ulama besar, dhâddhi kèyaè rajâ, orèng dâri man-kamman nyabis. Sèttong tempo Imam Jazuli mèyos. Sèttong parjhâlânan, karna manjhing bâktona sholat, maso' bâkto sholat, ambu ka masjid. Karna ta' ngaghungè wudu, nyarè somor. Mangkana ma' semma' dâri masjid bâdâ somor. Saamponna dâpa' ka somor, ta' rèng aèngnga dâlem, sobung tèmbhânna, sobung talèna. Posang Imam Jazuli. Akhèrra sang-lèngsangan. Nyarè talè, nyarè tampar, nyarè tèmbhâ'. Lambâ' nèka somor ngangghuy tampar, ngangghuy tèmbhâ'. Ta' rèng mangkèn, ta' osa tampar, ta' osa tèmbhâ mangkèn. Kor ngangghuy mesin. Ta' mangghi sang-lèngsangan. Nalèkana sang-lèngsangan nyarè tèmbhâ, nyarè tampar ghellâ', bâdâ na'-kana' binè' dâ-ngodâ adhi kanan Imam Jazuli. "Kèyaè, ajunan ma' sang-lèngsangan, nyarè ponapa?" Imam Jazuli adhâbu, "Anu, Bhing, kaulâ nyarè tèmbhâ, nyarè tampar." "La bhâdhi ponapa? Kaangghuy napa?" "Nyello'a aèng, abhâjângnga, awudu'a, aèngnga dâlem." "Oh, kanto, ètolongna bi' kaulâ. Kanto, Kèyaè." Akhèrra Imam Jazuli èdhikanè, èajhâk ka attassa somor. Saamponna dâpa' ka attassa somor, pas na'-kana' binè' ghellâ' ngoca', "Aèng, ayo aèng, bâ nongghâ ka attas, arè bâdâ ma' kaè rajâ awudu'a." Mara ongghâ ka attas. Pas aèng ghellâ' ghâni' sakonè' ongghâ ka attas sampè' alowang. Akhèr Imam Jazuli awudu. Saamponna awudu, Imam Jazuli penasaran, "Arèya ghi' na'-kana' bisa ngolok aèng. Engko' kan la ma' kaè. Ma' kala ka na'-kana' kènè'." Akhèr Imam Jazuli marèksanè, "Bhing, sampèyan ghi' na'-kana', Bhing. Ma' bisa ngolok aèng sampèyan. Napa sè èamallaghi sampèyan? Sè èbâca sampèyan rè-saarè napa?" Pas na'-kana' binè' ghellâ' adhâbu, ca'èpon na'-kana' ghellâ', "Ma' kaè, abdhina makè na'-kana' ta' bu-ambu maos shalawat. Abdhina saghulina maca shalawat terros. Pola ajunan korang shalawatta, makè ma' kaè." Ma' posang. Akhèr Imam Jazuli pas asompa, "Mon dâ' iyâ, manabi sanèka, kaulâ lastarè nèka bhâkal ngarang kètab shalawat sè terkenal." Pas manyusun ngarang kètab Dalailul Khairat. Mangkana biyasana manabi kèyaè, maca'an Dalailul Khairat nèka biyasana èpaghâmpang. Ghâmpang rajhekkèna, ghâmpang hajhâddhâ, èpaketthèkan. Ponapa sè dhâddhi pangaterro, sè dhâddhi ngen-angen, èpaketthèkan bi' Ghustè Allah. Kalabân barokana maca. Lo orèng amolod sapanèka jhughân. Kaulâ bi' sampèyan, manabi cakang amolod, pas khusyuk è dhâlem molod, sadhâjâ pangaterro, sadhâjâ hajhât, sadhâjâ ponapa saos sè dhâddhi kabhutowan, karentekaghi dhâlem atè. Insyaallah, sareng Ghustè Allah bhâkal èpaghâmpang. Amin, Allahumma amin. La nèka pentingnga kaulâ bi' sampèyan abâdâ'aghi molod. Kesimpulannya kadhi ponapa dhâri ghellâ'? Sè partama, acara perayaan Maulud sopajâ kaulâ bi' sampèyan ngaonèngè kaagunganna Ghustè Kanjeng Nabi. Bahwa Kanjeng Nabi adalah makhluk palèng agung. Sè nomer dua, kaulâ bi' sampèyan sopajâ ngaonèngè kesempurnaan para nabi. Terutama nabi yang paling sempurna adalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer tello', faèdana kaulâ bi' sampèyan amolod, rep-ngarep, ghâ-moghâ salama sataon ommat Islam sè bâdâ è ka'anto èparèngana kaamanan. Amin, Allahumma amin. Sè nomer empa', ghunana kaulâ bi' sampèyan amolod, rep-ngarep, anyo'on dâ' ka Ghustè Allah, ghâ-moghâ hajhâddhâ kaulâ bi' sampèyan, pangaterro kaulâ bi' sampèyan sakejjhâ' aghi' dhuli ètekkanè. Amin, Allahumma amin. Sè andi' otang mandhâr dhuliyâ pona. Sè nakal mandhâr dhuliyâ ambu. Sè ta' cakang mandhâr cakangnga ibâdâ. Sè ta' andi' manto mandhâr dhuliyâ andi' manto. Sè ta' andi' binè mandhâr dhuliyâ apangghi judhuna. Sè ta' andi' lakè mandhâr dhuliyâ apangghi judhuna. Ollè lakè sè sholeh, ollè binè sè sholehah, èpaghâmpang rajhekkèna, rajhekkè sè halal, sè barokah. Ghâ-moghâ èjhâuwaghina dhâri riba, dhâri mabudhu pèssè, Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, ghâ-moghâ manfaat èngghi. Amin, Allahumma amin. Korang lebbi ta' langkong nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng amin areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'alukal afiyata fid dunya wal akhirah. Wa nas'alukal afwa wal afiyata al mu'afata ad daimata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma allif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam wa najjina minadz dzulumati ilan nur wa jannibnal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ihfazna fi asma'ina wa absarina wa azwajina wa dzurriyyatina waj'alna syakirina li ni'matik muthnina biha alaik qabilina laha fathniha alaina. Allahumma qsim lana min khasyatika ma yahulu bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana, waj'alhul waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana. Wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'alid dunya akbara hammina, wa la mablagha ilmin, wa la tusallit alaina man la yarhamuna. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'thir alaina, wa ardina warda anna, waghfir lana wa liwalidina, wa masyayikhina wa muallimina, wa ashabina wa ahbabina, wa dzawil huquq alaina, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator saèbu sakalangkong, malar moghâ ponapa sè ampon èsampèyaghi sareng sè molja Kyai Haji Muhammad Idrus Ramli, dhâddhiyâ tambâna èlmo tor pangaonèngan dâ' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Pribadi dâri bhâdhân kaulâ manabi bâdâ totor bhâsa sè korang sondhuk dâ' ka pangkalèngghiyân sadhâjâ, bhâdhân kaulâ nyo'ona saèbu sapora. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.